Mazani mfazi wam bebe. Mnandi kuwe, mine mnandi kuwe, mine mnandi umfana, mine mnandi kuwe. Hip hip hooray! Hip hip hooray! Kuthiwa siqala utata mhlawumbi. Hayi we usitotwe. Silandela ivesi. Xabana Ngiyakule. Sifuna kanibhemleyo. Si ndipela torho. Bawo umfundisi. Mapha tata. Uthandaza apha. Ndizokwazi into yokuba ndithethe ngale vesi iyi-1. Ndithethe ngale vesi iyi-1. Sondela mama wekeyiki. Iba phakathi tata. Umama wekeyiki phakathi. Ndisho nam kaloku. Masicimele. Egameni loyise, egameni lonyana, egameni lomoya oyingcwele. Thixo wethu onamandla amakhulu, Thixo omhle kangaka. Nanku utata eza kubeka amazwi okusikelela le keyiki, Thixo namandla. Nceda Thixo wethu ibe nguwe onokuyisikelela, Thixo namandla. Athi Thixo wethu sele wabeka amazwi, Thixo namandla, kodwa wena ubele sele soyisikelele, Thixo namandla, ngelizwi lakho, Thixo namandla, Thixo lungileyo. Sondela Moya Ingcwele, Thixo namandla, bonakale Thixo namandla, unganguThixo phakathi kwethu nangelizuzu, Thixo namandla, ngoba utshilo Thixo wethu ezwini lakho, Thixo namandla, wathi ningekumni na awunakwenza nto, Thixo namandla. Sincede ke Thixo wethu nangelizuzu, Thixo namandla, ungahlala phakathi kwethu, Thixo namandla, Nkosi yethu naphakathi. Amen. Amen. Siyabulela. Masifumane izwi lancwadi yeGenesis 47 kwivesi engezantsi izawuthi. Wathi uFaro, mingaphi iminyaka yakho uphila emhlabeni? Yathi impendulo, iminyaka yam ndiphile emhlabeni ilikhulu elinamaci imibi. Amen. Amen. UThixo uyawusikelela ufunde kulizwa ngokude ibe naphakade. Amen. Amen. Torho wabuza iminyaka. Andizuthetha kakhulu bazali. Amen. Lo mama bekungamnandanga ukumisa kwethu eli bandla. Bekukubi. Amen. Apha suka khona, mandi apho sisuka khona saphuma kungamnandanga. Nkosi yami. Iminyaka esiyiphilayo kuThixo. Amen. Sazomisa eli bandla, kodwa uThixo nangoku senathi. Kule minyaka imibi siyiphile emhlabeni, kodwa Yehova uThixo usamnceda isenguyethu. Amen. Siyabulela. Izawuthi kule ncwadi kaLuka bawumfundisi, othi kule ncwadi kaJobhi ekugqibeleni beza abazana naye badla naye. Amen. Sizawudla naye ngoku. Amen. Beza abazana naye badla naye. Egameni lehle lenkosi. Amen. Ethi abanye babephethe izinto ngezipho bezinikezela kuye, babesidla naye besenziwa luvuyo. Enkosi. Nkosi kakhulu torho. Awushunyelwa ndigqibile mos ngoku. Amen. Amen. Masithini. Vula umnyango ngoku. Sasibone bani? Vula umnyango ugqibile ngokwazi ufunda zonke into zakho. Ma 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 ma. Enye ingawo uyagula, une-high blood yawo. Saba ndikutshele ke mama. Akugcinele hayi. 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 Zange nibeke nomlomo zani nincame birthday. Hayi bo. Ake ndibone yam izawuba ngolana. Umlomo kaloku Hayi bazobeka yini? Hayi wasele deflate. Fotani man. Fota tata. Kayiki le. Ah. Ungafoti abantu.